Үбэр Байгалай хизаарай Шэтын аймагай Угдаан һууринда «Баргай мүльһэн дээрэ» гэһэн наадан анха түрүүшынхиеэ эмхидхэгдэбэ. Энэ хэмжээ ябуулгада бүхы хизаарһаа, Буряад Уласһаа, Шэнэхээнһээ олон зон суглараа. Анхан хүүхэд байхадаа би мэдэдэггүй һэм би гэжэ наадан бии гэжэ. Мүнөө наадан бии болоходоо зохид наадан байна. Бидэ үнинэй гэжэ кёрлинг ехэ наададаг һэмди, тиигээд тэрээндэ адли гоёор мүнөө наададаг болообди. Тиигээд нээрээ сэдьхэлдээ үзэлээ таарама гоё наадан байна. Баргай түрүүшынхиеэ мүльһэн дээрэ үнгэрбэ. Энэ нааданай дүршэлөөр мүрысөөнэй ахамад шүүгшэ Гэсэр Раднаев хубаалдаа. Наадан гэхэдээ, энэ манай монгол угсаатанай, буряад угсаатанай урдын сагта наададаг байһан. Тиигээд манай Орос гүрэндэ энэ наадан мартагдаад байгаа. Мүнөө хадаа энэ манай буряад зонуудта, буряад хүнүүдтэ гээд, манай ёһо заншал, энэ наадаяа хэмжээжэ, дэлгэрүүлжэ байхын түлөө гээд иимэ фестиваль боложо байна. Фестивалиин талмай дээрэ һайр шаалганай, һур харбалгаар, һэеы гэрнүүдэй ба гар урлалай харалга мүрысөөнүүд эмхидхэгдээ. Энэ хэмжээ ябуулга нэн түрүүн үбэлэй сагта эмхидхэгдэдэг. Үндэһэн наадануудые һэргээхэ, буряад угсаатанайнгаа үбэлэй хубсаһа хоноор оёхо хэрэг дэмжэхэ зорилготой. Фестивалиин дүнгүүдээр баргайгаар Оловяннын тойрог, һур харбалгаар Могойтын тойрог, һайр сохилгоор Угдаан, һэеы гэрнүүдэй мүрысөөндэ Яруунын «Улаан малшанай» бүлгэмүүд түрүүлбэ. Үбэлэй һүүлшын үдэрэй хүйтэнииньшье ойлгонгүй, хабаадагшад нааданай дулаахан оршондо шэнгэжэ, үргэн хэмжээндэ ёһотой наадан үнгэрөө. Арюна Цырендашиева, Содном Дондоков, Буряад ТВ, Угдаан һууринһаа.